Bai gíang ngokké mobile ém kaporu na. Tolom ponu kapé mobile ém nongolo mo kara dula nai. Okum sambuna kamang. Lomdan rapota. Ai no simat dunia. Dolung appí sémé tatmo pénaman. Okum sambun kamang asopé sin lularang malang. Kapil lun, kapil lun. Ora pora dangai yerung raman. Ami kadé jam nangga tension ka jabol dung. Bík okko ngok potika mana han pénam. Kapila Arunachal ajira makap guman. Ai ngo molen mapé okum sé solidon. Okkom molen dun. Ami dara nara nara aru puhang kabong. Ora mur bodu biyekun. Okum sé goru sagoli okko sine kamabong. Kojin kolong antobong. Aloi gídung. Lomdan nambun rapota. Aro ngai ngai bomna gílangkung. Aloi gídung. E Ramo, doto, doto, ma Kali é silo kapé damo lutobong. No ai ngok anéng ijjodém asar pédé pangmoduna. Aloi mane, soko gídun. Mama buna. E ma Kali. Ok. Ayo ke tapor ami ungkap sumang, lumule luda omda. Émdaggom babu dunam kamulo, ngasod kírísé sémbé bojépé mangai. Émdaggomé no porinam dém mab lagi mada. Porinam dém siné émímpé porila mada. No tu kindagai, sim siro porikolo édíko murkongém lagidag. Léké léko masudak, babuké sidodai, ngo siné siyagom aidagai. No okkom érampé luran, kinmané turnam sé mimagamna. Mopísé yumrangé, aoké lamté mawe pagé supayé. Babuké manédé, ngok manédé, silo manépé dungkang. Babuké rebinam doksoridé, attung attungpé bínpakkang. Ngo kindak nok manédém. Én manédém supak aro molarang. Sim siro dékko social media platform duk. YouTube lo sin tanié dékko gíbasularang. Sonam ko solarang, nitom ko molarang, acting ko molarang. Nok agom émín. Édé siné aima pimang. Dohisém léko mapayé. Kapila Arunachal ajira makap guman. Ami kolong narréngnam murkong kílídé siné kasumi kabo. Ommang kílídé lang. Ngasod kílí sépak lékopé botta bottal gídung. Ommang kílídok iskulé ganam bomnamé. Aropéné ngo dé édíko potika mogel molenyen. Ngo siné okoko siné germa tomílo. Ma, ngo Arunachal gípayé. Lebar ager ko gerpayé. Odom nérasé maipé turbolayépé. Émgela silopé lebar ager ko gerkímang. Gerkin matokom ammé yirkayépé. Angupé okoko germílayési. Mobile koki poisang income. O, séman kípé lagiyé. Ségar ai kandak. Okay Google, पैसा कैसे कमाते हैं? Okay search. पैसा कमाने का सबसे अच्छा तरीका। पैसा कमाने के लिए चाहिए पैसा, खाली पॉकेट कुछ नहीं कर पाएगा। पैसा है तो सब है, नहीं तो कुछ नहीं। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। Sé, poisa, poisa, poisa ma mokodo siné son kaboman. Supak okodém germílayéji. Hei, Mirama, apiném dotakung, ol begenam rabi lotung. Bison ta poisa lang gídagai. Udém bigorang komda. No okkom na luton? Okkom nyen, no um bipam dang na. Aro kum jaka jaka pagoryo, angat kap gídang ngo. Aropé darmakun kílísé sin sim siro nera nera bomna gídung. Kapikan kékéda? Ésa mane, asop tella duje. Ésa dak, émpi tella dung. Moyumké film dém kangkané kaiye. Ba, kam moja dagabo son. Nopak tu sama mote yamílo, actor pé idagabo sulo. No kindak lang. Film do viral né YouTuber dékko dung. Bullumun film dém jomi botak. Ei, dupato. Tepoto dé kai. Lunam dém pétu doi dé siné arung. Hello, ka. Oi, dopong kétoka. Kapikan kékéda? No arorupé solídang mílo, no arorupé acting ko molídang mílo, no ngok doying ko taiyéné? Kekeda, lukutoka. Ngo doying ko sémpé médung. Kai ngo ni YouTube video ko molai. Sim siro YouTube loksin poisa parang malang. Molíngé sidak. Ngok molínamém kala babu camera émsin rebitakai. Émpigela supak mépéngai sumamin. Arunga, appíng agerroi mamurkong ko lagidak. Émdaggom méjipé ménggabla gerrínam agerém geryemílo, Runé bísin kadom sudo émdak. Ngo sinei popébong sémbulum dekko gertakai. Silopé léko sinei success latomang. Émdaggom asin sé acting émyemílo, dekko ngasod dudaggom, léko méngarudak. Léko léko mésudak, ngom acting modokopé otungapé émna. Gíné air kílídém mégela, silopakké, anupé gerroblangkuboi émnamín nom kumsudung ngo. Momoli monamabong Kekeda. Aro bongei, émmílo sémpilai. Nosin nok aminpé channel ko motok, ngosin ngok aminpé mopé. Nokkédémsin ngo gerbopé, ngokkédémsin no gerbolang. Aimayéné? Édémar paiyépé. Émmílo nokkédémei mopolai, okkom dun? Émmílo édé bongei. No émmílo yampo ngokkolop gíkolang. Ayob luposulapé. Sa, muna, Kekeda. Okkom lotadílo gari pan hamo posuldun. Bal kokto aibon, omna mosuta. Odolo tani kerlela, okkoni betpak ipé. Kekeda, lento bone. Oh, no gípuru bone. Ngo lenmangai daman. No aja tetpoto de, ngo bagampé lenpo. Ayo, ayo, domna lento. Okola gurem po pona lendu. Api jema aja ko motu. Tani ém jumko gawa kula, ngo amoni korayo. Usung kamang. E Ramo, nonu asob dumíl kapidona? Kapila nonu apu umpan porogémpé keke aila dudon? Lumule ngo aimang. Aro ke janda pen gehet kamabong, édém kinsumang. Kekeda, andar penam gom daglang. Hat, no sin okkom si lugorak dei. Supak baboi koto pun gípo panam bi. Okkom dun? No men kinye babong. Kai kai, gíbom na bali. Okkan ko wanya, lukitoka. Baboi ya doit sémpémín. Ngolu YouTube video ko mopém nama dung. Émpila no sin agotké natok moidna. Ngolum acting ajang mobilang émnam lukap gídung. Émmílo kokílínga direct pé agom sé lulabai. Baboi ya luto. Mobipé, nolu ngom kosto binam arédém, murko 500 500 ko bipai. Baboi ya murko rok doi démín. Ngolu supak anupé mosangoyémín. Ngoluk channel kílídé aila lédépé murkongém pangkumílo, kana donana koi biye kumalang. Ma, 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 ma. Sé prithibi sé poisa mamílo okkom sin ilama. Nolu gípola rakku. Baboi ya, Isore émpo. Poisa ma mokkosin kamang émduma, nolu gípola rakku. Kekeda, sé kapé mabong. Kai. Ayo. Hei, aso bukan kula. Gokolok pamanam taniya, saliram sinei lab lagimang. Kapiyan supak? Kapiye bon, oinu koi mamílomin. Aro séko mamílayen? Dupo topen, ngomsin mami sumo po topen. O, Kekeda, mutum komoro sin songkol gírang malang, kai bumai tatke kai. Arung éda, ngo supakom méparung. Kai, kai, gídan na bai. Kai, kai. Ngoni émupé degam tanmé sulung kai. Ngoni dupong gípo pana bai. Supak gílarang mana rokka. Kai bí okolai lendune? Kaya sali sémai langkap poto. Okko anal kona alam songkol gíkang émna gírúk sukap gípém nirung. Kaya doying komín lupo sukap émna gítungai. Okko anajik doyi dé lutopen. Kaya sémpémín doyi dé. No komodémín lapé émna ngolu tat sukap gírung. Okkom to sékom laya no. Nolumé ngo turo rokolan silo. Nolum ngo silo kapé chertumaye je. Silo. Dupoto, dupoto kai. Doyi dé rémpé mampé. Okko rémpé manga, it bandor sokkom to si tatto mane. Kaya sémpémín doyi dé. Ngolu YouTube video ko mopom na mosu surung. No omor pé acting ko mopom namun. Rémpé lutopen okkom lukin ma rémpé komom lurun. Okkom don kaya, gípolai boni émbulo. Gípolang émdu malang. Ngolu korem bulu mopama. Kaya no komodém sémpikoloi mélík mamílo, épupe polo lejar ko bigel soit sumogel okkom paen. Amme kangkin mapé certificate dém panggel okko aré kaen. Hei, ngo kom mo ngo agoma. Gípolang émdo gípolang. Gílen kangkuk sokka. Kai, kai, doyi sé kapé mabo. Tanié kapil méngkin ma. Hoi, ida noluk salié. Ada. Baran gé pomnang kupa. Kai, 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 kai. Duggona sé dulagi gurung kupai. Ai no okko kapido noko. Nok meter dé lori sém dasang olai dudan. Édílai nitel lasin la topen. Aglíngé, aglíngé. Ngom kejela yom dubalang. Bar sangori koran pata tum tum da. Lomdan dore tak. Okkoma. Ho, tumye da. Argam kayane, ukumam kayane, goram kay. No édílai argam sém gurina kangkítang de. No badang kibo dungnam mo kindang no. Jai Ma Kali. Ngo ainé ngam latone, alukiyém latone. Édílo sin longo yumé pé keke ainam yokto mabong. Édílai kasulang, Guwahati bo gubogel mapagel ke gupo. Yu bandora, no ngo moru po komana po. No kora gam para gam ngoru tumpa kam. Okkoma, okko kamang nokké. Tumpa kamang. Ora pin Guwahati mata ta gukula paglara. Kindang ne. Jai Ma Kali. Yeah, boy. No kindang ne, siddíno dolu so acting mone ko pama. Ngolu arno dé kapiye. Mojo no sindung, no kindak lang. Akke aning koki gílen mang, akke anabbo maleng mang, akke goksumar gílen mang. Édém bamang geptak ladung. Supak doying kírísém kapoyan émpé ma mabong. Ngo woi mo bapai, ngo sinai mokin maje. Oh, doi larung éda. Dekko mokin pé lagi mara. Anurak so lékolam ding mistake ru rakbong. No fix bong, no gíboru paye. Ngo pagé lang. Pagé pé, pagé pé, no fix bong. Ai no sémmopé tellen tera panna mosuran. Bolu bolu lawe tang musulu tijare bonge kotape. Siddína am gadu sé angaram dolen do apa naman. Ongko sine rom nangku. Okko lawong koen. Anyingé, tension yok ma kalia. Ngokké pakai yam poro pakké murkong kaya ko pobong. Okko agerém gerdon no murkong pai. Lesal don sakore pat. Ne sena sempel urang ne. YouTube video monam sepak murkong parang malang. Tu no ursuma monam video moko karo no ka. No kami kin mang. Koso ngo ajin ko bomna na gelangku. Angara dona namige kasu kamu kau. Jai Ma Kali. Action. Gíto, gíto. Oi, ngung, ngung, to kolok gíro. Gíto, gíto, gíto. Aso, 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 aso. Hey, light dém ayep toluk topen. Light dém mada. Lighting ém topen. Hey, lunam démpé ayep. Asop toluk to. Sé nam kerang nam pohani dan. Song, song. Kapi kana kono lu. Arope nam surak song. Yecce, yecce. Yecce. Nam kerang ga? Accha, men peluk lam tai. Namke, namke. Yecce siluk to. Hei, ara, ara pé siluk ton. Nolu mane siluk lang amna. Ora nidan ma bong. To, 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 to. Hei, nolu ima bone emlo. Mama ke keda. Ngolu ilap. Supa, supa nampe. Kai, kai. Kai, kai, gelangku. Papa aja paca. Ngela rakam. Oi, ukul ko dugalek tuna kora. Film ém shooting dun. Bollywood é. Kone kamane, ngolume kokte pen jodope. Samu bidda ammu ngoluk tani okkom sin ilet sula mabo. Aye papa. Once more. Kekeda, video ré muluk to bopen. Idilla dung. Émgel channel démé imíng momara. Moto bopen orokké. Okkom na mopé médém ménggab lama pidom. Ayo kamin motok. Ma, ngo aja angu gampé mopém na méro. Kekeda, kapai yesuni to, lomna video muluk to. Ngoran kalung siye bong. Lompang ya. Émdaggom sim channel dém mokal kapo ba. Kekeda, underpant dém roto kubone rokké. That, uku underpant dém ren. No mitpan marane emlo. Baro, nokkomé hini boto bong. Lomna video muluk to. Ngoran gabong kupo bong. Gorang kupo nama sinda. Geran ye kubone emlo. Silo pé dudin ko ikabo. Aju kusini views sama je. Ami ké kapu lakh lakh ko view saro. Aropé sém pimílo doying kabo ela. Sokkudu ko kosto gel monam sé views kama domílo. Aru leko molu e bola. Mango mélíng nam démé mélíng murtone. Ma setting é okolai. Kekeda, kapi kan maduro luje. Sé kangkítoka. Silopé views ko pakkamang. Subscribe dém lumangai bong. Lumangai bong kekeda. Ngo ako mérongai mélík dana poisa ami pai pabong émna. Poisa dém lumangai bong. Mélo pakké silopé dojon ko pagai views samang. Ami ké kapé mélík dana lakh lakh ko views sadon. Ngo no okkom yen kekeda. No min kindak bong. Ngo kinna mote film nok actor actress ém langamílo min video solidak émna tatdung. Omtom kapin. Ngolu no okolong murkong ko panggel bulum momoin. Émmílo kekeda. Lodi loma kapo laboi. No tetpoto. Ngo ajak practice popé. Sémpé sini video mon. Ranmuk, Soguri, Jongkap, Tinigoria, akku Ranmuk. Aropé. Aninga, aninga, aninga. Kangkunga mala tu ami kamapé. Hei, asok kala mane. Song. Okkom yamno mak pamana mo tunyo ladu. Ol dangorém jongku pamane. Ngo woi lora milbong pojo panam. Nai lupi nai tupi. Nai arugam manggato nai okum soko bagi kalang. Kalu mabong nok sebab. O Siram, no ngom Rajgor lokkom dugruk sulangkung dei. Ngosin odung ajak dunggel ajirang ajak molen supopé. Rokompé dei. Aipé. Ajirang mo kapé gípé bomdun. Kapé ka no YouTube dé. Mopula to mabone. Kapé mopuyen. Itíko kostola mola sine ami kangkama to molo. Ami ké pupé gargol mélíknam dei lakh lakh ko views sadak. Odokom nang ngoluk dolu sok mojo molamné kílí dei, mobolu mato molo, kapé mopuyen. No mulo mokabla moto mapé. Ngok molanam démpé mokíta kaboi. Ajjau lokké mébom sunam manyi dém. Semmar pé kémmo party yeném pajjau kusinai mémangai. Oke, keda. No video kaso mane. Ngolukké video viral kamalang. Ngolukké 1K subscriber sin par kabong. Par kabong. No silopakké keke da mabong. Ke kai. Okko. Aropé.